Pepa ha George ojeroky sálape. Ejeroky vaipáko George ojepukapáta ñanderehe. Papá Cerdito omopotĩ la óga. Mamá Cerdita otecleaiparei icomputadora ndoikuaái mba'épa ojapo. Ndirakúri. Ha aĩ mba'e okoa. Anínaiti. Nde tuja rye meme, mba'eichakue opa la luz, ndapepagái jeýma mba'e pio. Che roadivíno mba'e piko upépa. Opa la luz, pehecha piko. Nde eréirõ che ndapijamo'ãi legalmente. Makanámante he'i'ã ko kuñakarai. Mamá Cerdita ohugaparei la ma'ẽra lúe como si fuera que upéicha ou jeýta. Pehomína okápe pemaña vecino-pa oreko. Nambre nachakeko pytũ. Ahora ne ro'ata mitãkuña'i. Ni upéako ndejaposéi na roina karrua. Ha'e como si fuera que ndedeprovechoitei. Anína upéicha Pepa, ava piko la peichaitépe ndembo'e la grosería re hag̃ua. La legalmente ko che acopiante pende he'i. Ho ho ho, nde arasiaite Pepa anína ndejapu. Ou ñande ko Deni mba'e upéi. Chéngo areko linterna cocináme, porque la vela ndororekói. Na'áme. Ha upe puerkésa pio nde mba'e ñande servi. Che ja hag̃uámpa. Oĩta che áupe asi che gusta. Maimi George, che kukulele gua'u. Maimína Pepa emyasẽma tu la inocente-pe. Mba'e piko ko'ág̃a rojapóta la lu'ỹe. Aikuaáma, jaháta jahecha Netflix. Che oĩnte ko la apensa'imi ápe. Joko George. Ha upéi, mba'eichakue piko ko'ã ndoikói. Sóre ko mitãkuña'i kasõ ky'a péa ko ndoikói avei la lu'ỹe. Aña rakópe guare. Mba'éicha piko ahecháta ko'ág̃a la che novela. Ma'erãiko ehechase novela nde Pepa. Nde reko reivéma. Navýro doña ko'ág̃a ekortáta che kua tele ra'anga ajapo hag̃ua chugui. Ay, na nde teviremói reko. Ndéve la nde teviremóia. Oikóma chehegui umi diseñador industrial ave. Omba'e la ojestudia kua ojejapo hag̃ua. Na'áme oĩma kua nde kachini. Ha ko'ág̃a por primera vez agradecéta nde. Peguapy pehecha hag̃ua la tele. Ha nde badula que che fokáta kóape. Un bebé de 40 años desapareció en el departamento de Caaguazú. La mamá dice que hasta ahora no hubo... Oúma la luz. Nande desgraciado oĩngo hína Pepa. Hola, síganme, gracias, chao. Pepa umía oho campaña-pe ijaguéla rendápe. Mba'éiko abuela, ñande jeýma. Peẽiko peimo'ã che rova guardería mba'e. Ñahenduséi playo mamá ha mache. Hãi oho, ahora ipuérkape kuña. Aníke peho peñempaka jeýma kotýpe hína. Ápe pembo'ejýta la pende kósa, anínte pepena la ky'a. Ivaiete abuela la nde savana. Gracias Pepa, chéko ndakevéi porque aikuaase mba'épa eopina che savanagui. Ápe piko ikatu japopo. No, pemopẽmbatango la che tupa vaimi. Hola abuelo. Peẽ piko ndapenderogavéi mba'e. Jaha jaipe'a repollo mba'e mitã'i churi atýra. Mba'eichagua repollo piko ni San la muerte ánima ko ndojekuaái pe. Ani chéne ko'a puerco ho'upa jeýma che repollo. Ndaha'éi piko ko'ã guyrakuéra mami, maña vai hína ao. Sí, oime ango guyrakuéra. Ha ko nde judakái mba'embu piko adorno porque nomondýingo la guyra. No, porque la guyrakuéra ho'uakuángo iñañaiterei, caldonte oĩ ha'use chuguikuéra. Mba'e jeýmapa hína. Ha che repollo ho'upa jeýma pende socio tuja partida atýra. Mba'eichagua che socio-kuéra piko. Santi, Marito ha Carte. Ndaheraietémango la upéicha. Araka'e piko nde la ype ereko nde rógape abuela. Mba'e ype piko nde ajaka molde'ỹ. Ãvango héra Sabri, Lauris ha Shirley. Y ese que viene ahí sí que es Pablo. Y de este piko se puede comer tallarín de pollo abuela. Soko la he'úta pende syva upipepa. Ha ã piko nombo'ái. Nandi verako la su, su este, no sé cómo se llama. Ko'ẽrõ piko ha'e péva ombo'áta voietei tiko Pepa. Abuela, pero ese su huevo piko nosotros sirve comer. Che g̃uag̃ua ne michĩti la bola ajeno mba'e he'u hag̃ua. No, abuela, el huevo ese de tu, tu gallina. Upéva piko la peñe'ẽ. Ha ombo'a ongoro'úne. Errevisáma piko la ombo'ápa. Ahechamíta. Ya mbo'o, ya abuela, mira. Ha ko'ág̃a nde embochyryrýta ko'ã Pepa porque che ni caso. Y este piko cuándo va a mbo'ar otra vez. Hola, subo primero por Instagram por si me quieren seguir. Chao. Pepa umía ohekáta huevo de Pascua. Bueno, pejapysakátapa cherehe. Eha'arõna ne'ĩango og̃uahẽ Carlito. Eha'arõke ajúma. Máiko nde che Dio. Aĩka ikola. Felicidades mante. Epytáta aiko eheka la huevo. Ojalá. Yma che mitãrusúmego che heta aheka akue la huevo. Bueno, che aháma, chao. Bueno, na'áme areko la canasto de chipa. Ko'ápe pemoĩta la huevo. Mba'éichaiko canasto chipápe. Bueno, ko'ág̃a katu ahechakáta peẽme che planta, peñatende hag̃ua, ani pemopẽ chehegui. Pekuida porãke ko'ã mamóne mácho hína ahepa. py. Bueno, ko'ág̃a si, peheka katu la tapi'a nunga. Ejúke che amor ne tiémpota ko aja rokay'uimi hag̃ua. Jakay'u katu, chéngo añomi poãitei la huevo ndotopamo'ãiti. Abuela rotopapáma. Ava piko la oñomía kóa? Peteĩngo che atopa piso reípe. Bueno, jaikuaáma upéicha máva la iñinútila. Ha oĩ ko'ã kuinklekuéra ndotopái mba'eve. Ko'ág̃a jahamíta rohecha che ryguasukuéra oime ombo'a. Na'ámengo hína, eikemi pepa nde ehecha, umi aiko ikatu ja'u. No. Nde vare'a rekoite Carlito, ko'ãingo pipi'i osẽta. Ñamañami. Abuela mba'e hortensia ojapo ápe. Péa ko sapy'aiténte Lauri ogueru chéve. Dios mío, añete ha'e la pipi'i osẽta. Mba'éiko ko'ã onase ramo oguejýma escalera. Ko'ã peteĩva hortensia memby hína, péa ikatu roempeña hepy. Ha ko'ãingo ikatúma ja'u avei. No. Hola, subo primero por Instagram, por si me quieren seguir. Chao. Pepa ha ijogaygua oho Asunción-pe. Rog̃uahẽtama piko, ñande revirasypáma George-ndi. Ha na'áme justamente rog̃uahẽ. Jaháke George. Ame'ãta hína. Chloe rog̃uahẽma. Ay, maiko ko'ã pariguatero atýra. Hola Pepa. Estos dos son mi bro. Él es ese Aquinos y ella es Lauris Diva. Ha upéi lo bro, nunca le vi a un compañero tan de cerca. Guacala huelen toa katĩ. Faltavéma che ko'ã che toatýra. ¿Qué es lo que necesito? Nde rova chipa. Ustedes entienden castellano, man. ¿Cómo pio che reina si son de la campaña? Seguro ni vape no sabe usar. Che si aipurukuaa la poda. Buh, ¿quién pe usa poda acá? Che aipuru ha umi hepýva hi'ái ajogua Jordi. Mane ha Nina pejodiscuti por eso. Cierto mba'e pio che la pende vapekuéra. Que vaya que so dejá un poco hablar guaraní. Tienen que prohibirlo esa cosa. Pero taikéna che revikuápe mba'e. Buh, socorro, pama. Hablen de otra cosa. Ha bueno, upéicha mba'e música peẽ pehendu. Y yo le escucho a mi ídolo el más grande, el Duki. Ay, faltavéma chéve. ¿Qué vio vos tenés contra el Duki? Él te puede trozar tu pija si quiere, man. Pero navýro ndacha'éi rovéma tu pendeje. Voy a bajar un rato mi vape. Mba'e la reuse, Aleca. Metétena conmigo, loco, te voy a hacer pija tu cara. Moõpio Asunción ojurukuati. Ni ne ñe'ẽpu'ãkuaái ha ejuse gua'u chendive eiko Terehóna japiro pende Duki rováe mba'e. Asína no. Cierto Pepa opáma. Ne tie'ỹetereíma. Ya suficiente. Cierto che reina, hirió ya mi sentimiento. Ha nde avei vairo sokotroko oiko. Chéngo campañerakuéra aĩ mba'e la campañero ndie ejuse gua'u eñemete. Añete atu la he'íva nde Pepa. Va eperdepáma. Ni a mí pio qué me importa, no me interesa. Embohovái katu chupe George. Chau. Moõiko George la eju ejasuru, mamánte ja'óta hína. Esẽ upéi. Bueno ahechakáta peẽme ñande música rojerokýva campaña-pe. Oimérõ ñandekuéraima reñemoĩvo de cuatro, ñaimeháicha paraguayo, payo la solución. Oiméramo Pepa, sapy'a, nde piko payisítama oĩ ra'e? Embogue che pya'eterei upe. Ay, no. Ay, mba'éiko. Ñande ko enterove colorado. Ndaikuaái che ha'e olimpista. Y nosotros somos de Boca. Pe mba'e tavy Boca ko argentino. ¿Qué pio tiene? Hola, síganme, gracias, chao.